Kitab Suwen bab 38, judul pembahasan batuk. Topik bahasan adalah menjabarkan proses terjadinya batuk, menunjukkan hubungan terjadinya penyakit batuk dengan 4 musim, menjelaskan gejala batuk pada organ dan penjalarannya ke organ lain, menunjukkan prinsip dasar terapi batuk. Huangdi berkata, organ Cang paru-paru mengidap penyakit selalu membuat orang batuk. Bagaimanakah penjelasannya? Cipo menjawab, 5 organ Cang, 6 organ Fu menderita penyakit. Semuanya dapat membuat orang batuk. Bukan hanya penyakit paru-paru, demikian. Huangdi berkata, tolong jelaskan kepadaku berbagai gejala batuk. Cipo berkata, bulu kulit dan paru-paru adalah saling berpasangan. Bulu kulit lebih dulu terpajan patogen luar, maka si patogen akan mempengaruhi organ paru-paru. Selain itu, setelah menyantap makanan minuman dingin, si dingin dalam lambung menyusuri pembuluh paru-paru, naik ke paru-paru, menyebabkan paru-paru dingin. Demikian menyebabkan patogen dingin, luar dan dalam, saling bertemu. Berdiam dalam organ paru-paru, maka terjadi batuk paru-paru. Jadi menurut narasi, penyebab pertama batuk yaitu faktor luar adalah patogen luar yang menyerang tubuh. Penyebab kedua yaitu faktor dalam adalah menyantap makanan minuman suhu dingin. Faktor luar dan dalam bergabung sehingga menimbulkan batuk. Perihal batuk kelima organ Cang, 6 organ Fu adalah karena 5 organ Cang terpajan patogen pada kurun waktu yang dikuasainya. Bukan terpajan patogen dalam kurun waktu yang dikuasai paru-paru, melainkan penyakit masing-masing organ Cang menjalar ke paru-paru. Manusia dan lingkungan alam saling berinteraksi, maka jika 5 organ Cang pada kurun waktu yang dikuasainya terserang patogen dingin, maka akan timbul penyakit. Jika ringan, maka timbul batuk. Jika berat, maka timbul diare, sakit perut. Di musim gugur, paru-paru terserang patogen lebih dulu. Di musim semi, liver terserang patogen lebih dulu. Di musim panas, jantung terserang patogen lebih dulu. Di musim kemarau panjang, limpa terserang patogen lebih dulu. Di musim dingin, ginjal terserang patogen lebih dulu. Huangdi berkata, berbagai batuk itu bagaimanakah membedakannya? Cipo berkata, gejala batuk paru-paru, batuk dan sesak napas, napas berbunyi, bahkan batuk darah. Gejala batuk jantung, batuk menimbulkan nyeri jantung, di leher terasa tersumbat sesuatu, bahkan tenggorok bengkak nyeri tersumbat. Gejala batuk liver, batuk menimbulkan kedua sisi iga bawah nyeri, bahkan sampai tidak dapat memutar ke samping. Jika berputar ke samping, kedua iga bawah penuh tegang. Gejala batuk limpa, batuk menimbulkan iga bawah kanan nyeri, samar-samar menjalar ke bahu punggung, bahkan tidak dapat bergerak. Jika bergerak, maka batuk bertambah berat. Gejala batuk ginjal, batuk menimbulkan pinggang, punggung, tarik-menarik, dan nyeri. Bahkan batuk mengeluarkan dahak liur. Huangdi berkata,
Bagaimana dengan batuk 6 organ Fu? Bagaimana sampai terserang penyakit? Cipo berkata, 5 organ Chang batuk lama tidak kunjung sembuh, maka akan menjalar ke 6 organ Fu. Batuk limpa tidak sembuh, maka menjalar ke lambung. Gejala batuk lambung, batuk dan muntah, bahkan memuntahkan cacing gelang. Batuk liver tidak sembuh, maka menjalar ke kandung empedu. Gejala batuk kandung empedu adalah batuk dan memuntahkan getah empedu. Batuk paru-paru tidak sembuh, maka menjalar ke usus besar. Gejala batuk usus besar adalah batuk dan buang air besar tidak tertahankan. Batuk jantung tidak sembuh, maka menjalar ke usus kecil. Gejala batuk usus kecil adalah batuk dan buang angin. Seringkali batuk dan buang angin serentak terjadi. Batuk ginjal tidak sembuh, maka menjalar ke kandung kemih. Gejala batuk kandung kemih adalah batuk dan mengompol. Semua jenis batuk tersebut, jika lama tidak sembuh, maka menjalar ke sanjiao. Gejala batuk sanjiao adalah batuk dan perut penuh, tidak ingin makan minum. Semua jenis batuk tersebut tidak peduli karena kelainan organ Changfu yang manapun, patogennya pasti berkumpul di lambung, kemudian mempengaruhi paru-paru. Barulah dapat membuat orang banyak dahak dan ingus, wajah bengkak sembab batuk Qi berbalik. Huangti berkata, bagaimana cara terapinya? Cipo berkata, terapi batuk 5 organ Chang, ambil titik Su-nya. Terapi batuk 6 organ Fu, ambil titik He-nya. Semua batuk dengan bengkak sembab dapat mengambil titik organ Changfu terkait. Huangti berkata, penjelasan yang bagus.